Hello guys, phaidi, phaidi, phaidi. Phaikha so bahai tongbai. Haino hai lamsok norokno ani new katal tei kaisa video o. Hinkhe chwng tini salainai sak sasungno like views ni bagwi tola o kanai rokni ya do, saka kanai rokni se. Hinkhe phaidi bisi kok sai o direct video thang malai sinai. Mokolo phulo kajol nwng, khusi oro o lipstick nwng. O Gopal, bo da abono ang sinio. Nailai ko, o waisa dalai di phuru bokhorok saka o cement buti kwlaijaknai ya da. Sisini kwnwi le kaham khai ko. Tamo hai bono somno hai ma tongjago ang. Likmu phini se nwng tei bwrwi manglak kha bla. Mwkhango khaio makeup nwng, khwnaio rwo colour nwng. O mwkhang khe tam mendra phul hwno. Miski yong kwlaijak, pek the the, silai rijak hai tongkha bwle nini mo. Tos tong kho sas thaya ko. O khukchiko tam phul hwno. Borok chanai rok hai tongkha bwle no. O bokhorok khe alu bosta kosok damani bwkhwnai se slam tongjak hai ko. Bini bwkhwnai khe do sana se kok. Bo khe ani kok khwnaya kobor bai chakha da. Ang sema tong nini da bo nungkha chakha gam twi wngo kisa bwrwi rok nukha hwnkhe. Abo khe tongna nungliya tai ko. Naila. Blessing, money, testimony. Go to follow, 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 follow. Hai hai ri. Buikhe beno Instagram reel khai po. Bo khe bwleno sakni yong se buprao. Je bini omtwi mwsama cutting. Ang semano bo phungai hwnkhe mai chawi borok thang. Ang bini mwsama nukhe ang kwai khangnai hai ma tongjago. Mwsakha mwsakha tang khe ukluk thang phaio thang phai wng tong ma tong hwno. Sabas beta sabas omtwi kheno mwsadi nono ang haya nahanai. Dhut. Mendra nai selekha table thangma chasiro. Hinkhe norok video khe nai tang video no like khe hwno, like khe di hai ri aram nang yang le twi khe. Hinkhe o bui sa samani subscribe khai di hwno abo khai di di ta. Hinkhe phari video pai khe bwle nai tongdi teibo choya sak. Nung phai khe ba tama, chamari ka nai nang phi, nung hi khe ba tama, ukto nang phi. Oi tamo nung tin raba rale da. O rai phebe kena. Raba dut thimya sikang bo bak chut chak chak ma khayo. Daily raba rai phai khaimani loi bela video. Instagram o chwrai khonai viral wngkha khe bo muchung jakha ta viral wngnani emon phaikha tai ko reels bangna bagwi. Ang le siya, nung bai se. Ba, sinaro boroni khangrai phai sok paikha. Chini nok, chini nogo se, chini nok rwktharwi se boroni khangrai phai sok pai rikha. Miya. O kwpal chanai se khangrai phaima se nwng semiya. Tei tamo sa wngjak sokna ta bini chanani bakchut. Nwng kaisa no jesa phano sadi teibo wnglak. Khangrai sokmani munkha, tabuk khe bono ang cha sinai se. Khangrai kaham nungma se phungsa se sogwi paidrop khai. Nung le pura paithaka, paithaka. Tabuk kolama somoi ba thepungno chai phunuk maliya ta mar mar daily daily. Ma khigra sinai bono. Tahani si phai, a nogo tang si nung rwktharwi ma phai, takhe chanai bono. O nini mote khe khangrai bono phaimaliya nini nogo. Ahai jat hingkhe khe nini nogo swi rok bono se phaima glak. Swi ni karwi saksa bono se bini nokhla tei birma glak. Yong to dure se thak. Hingkhe le bo yaka glak chai sinai. Khangrai rok se by chance bolongo bini nokhla thangmani chai sio hingkhe to buji si di ta norok. Ang saimano nini obo bade tei kam kwrwi chanani bakchut video khainani obono karwi. Konai khe de chawi sikani khe de ko srap chabai no. Mani kha nono mani kha chana nungna jaga nung expert no. Bai Nilima ta jole di nono video khaimani just entertainment bagwi simi si. Gai video no aswk pono naima bagwi belai belai jotono no hambai. Tabo phano video no like khe like khe di, channel no subscribe khe subscribe khaina di. Thangkha haino hai malai channel norok bai next video o.